Hat's kein Loch? Was kein Loch? Ja, wie soll da der Schlauch durch? Oh nein, das Loch noch nicht weg. Ah doch, vielleicht. aber es ist ganz klein. Nur, schau mal. Ah ja, dann muss ich ein bisschen Nein, das längt nicht. Du musst wirklich jeden gut kontrollieren. Siehst du? Da ist er. Da ist er ein bisschen grösser. Das ist ein bisschen besser, ja. Nus fain oramai tot in duas. Nus fain tot cun duas tscharvès e quatter mans. Ich glaube, es ist wirklich 100% Flurina und 100% Jeremy und nicht 50-50. Es ist nicht 50% und 50%. Schi cler, che non mi sento il sentiment chi füss pü simpel da far suletta, però simpel nu voul dir melder e neir net pü flot. Ab und zu kann es auch mal sein, dass man nicht ganz der gleichen Meinung ist, aber ich finde das eigentlich sehr befruchtend und auch gut, zum über die Sachen nachzudenken. Wir sind Badell Sarbach. Wir sind ein Künstlerduo, bestehend aus Flurina Badell und aus mir, Jeremy Sarbach. E no collavurain daspö 2014. Vain fat cugnuschentscha a la scoula d'art a Basilea. Kasper, das ist off. Onestamaing vegl cular quellas figüras per la ediziun Erstfeld, qua dà ün'ediziun cun tschinch sculpturas e uossa eschna qua per verer co cha no far precis, eir per chi sia bel plat e eir uschè la structura finala co cha quella dess esser la patina. Id es eir special da mangiar ver co cha qua guarda oura. No vain fat il model our da tschaira. E lura esa schon ün'idea co cha quai vegn, ma id es listess, es uschè excitant. Es hat mir gut gesehen, wie im Entlüftungsstollen so rausgekommen ist. Tada, che vezzan zago? No vezzan duas persunas. Noi vain ün stipendi d'ün mez on quia. Quai cumpiglia ün atelier ed eir ün pa raps amo per viver. Berlin ist einfach toll, weil es spannende Ausstellungsräume hat, weil es verschiedene Offspaces hat, Galerien, Museen. Das ist sul bel. Oh la la, vegn inavant, vegn inavant. Das ist el na jent nozzas. Sind Nozzas? Tschüss, no, üna nozza, ha? Maridar. Es könnte natürlich ein Zitteraspel sein. Ja. Heid es üna granda müdada dals bös-chs, impustüt qui dai bös-chs blerun plü gronds che fa adüna impreschiun enorma. E chat quels proprio alch da quels bös-chs impustüt quels da föglia, quai chatta bel. E id es vaira heid, no jain davo la natüra eir qui e no tscherchain eir ingio cha forsa civilisaziun e natüra van uschè ün aint in tschel. No vezzain üna pruna bes-chas, observain quellas Blers lura. bes-chas. D'estat. Ich glaube, es ist schon etwas, was die Leute auch interessiert. Häufig fragen sie auch dann, wie das zusammengeht, das Private und das Künstlerische. Und I lessan adüna savair chi chi fa che. Quai es das ist immer la, ganz la pü wichtig. granda Genau. domanda. Che per blers es eir ün sömmi. Blers han eir uschè l'impreschiun cha quai es uschè l'amur ideal, schi's po dafatta lavurar insembel o far tuot insembel. E quai. Eh. Per mai es schon ün sömmi, eh. Sì. Weißt, ich habe es mir wirklich nicht so gummig vorgestellt. Ich habe mir es so viel textiler vorgestellt. Das ist interessant. Ja, auf die Größe wird es dann schon wieder feiner. Nein, weißt, ich habe mir das Material mehr so vorgestellt wie die Glasfasern, die wir mal hatten. Also heb es mal auf. Lass mal los. Ja, jetzt geht's, jetzt haben wir es. Ist es nicht mehr verwetschelt? Wie viel hast du? Ich habe in 43. Genau, da haben wir beide 41. Alch cha stim propcha sul vi da Jeremy es cha el es ün chi'd es fich liber cun ideas. Also, el disch adüna chi t'haja ün pa idea röa, nus Jeremy. Jeremy es propcha ün generatur d'ideas enorm, quai es sul bel. E alura minchatant fain alura ün pa schnös sur dad ün'idea e our da quel far schnös. Was sind Schnös? Schnös heisst Witz, ein bisschen, ab und zu machen wir auch Witze über eine Idee. E our da quel far schnös dai alura però Ab und zu wird es dann auch la ernst, buna, la genau. buna roba. Willst du, dass ich es da anfixiere? Aber dann können wir nicht so gut. Ich würde es erst anlegen und dann erst, wenn wir alle drauf haben. Privatnummer. Flurina Badel? Hallo? Ja, das finde ich super. Ah, super. Okay, mega gut. Dann ich schreibe dir die Adresse. Ja, und wir haben noch so ein bisschen Open Studio. Wiesenstraße. Das ist gleich an der Panke. So, jetzt hat es doch mal Vorteil, dass mein Telefon auf laut ist und ich es mal abgenommen habe. Ti das schon eira mo important es cha grundsätzlich sche da fuond ans interessaina per la listessa roba. E er no lavurevan tuots duos fingià avant, co cha no eschan gnüts insembel, lavurevan fingià cun differentas medias e i va fich ferm adüna eir per relaziuns, per cumünanza, per differentas spezias insembel. Quai quai d'eira fingià avant ün tema. Zago, noi sun quia. Hallo. Hallihallo. Questo è l'atelier del Cantun Valais. Bel dat verer. Questo è nuovo. Ena nassa wie, ja, ena nassa wie mia mamma ha detto, ma ja, questo è un uffant. E allora ero ma Questo è non possibile. Wow, questo è Zago Liun, questo è Patrick. Questo è Patrick. Guarda. Ciao. Quel vezza la prüma, ma sür non l'ultima jada. Come ja. Aber was ist das nochmal? Also das ist thermoaktiver Lack. Das kommt eigentlich, so ähnlich wie bei dir auch aus der Industrie. Und das ist ein Lack, der mit der Temperatur die Farbe ändert. Siehst, das wird dann grün oder rot oder blau. Also sta di spicciat, oter sis, cu chi d'eira bod 40 grad, d'eira il purtret tuot verd, blau aint. Ena vis. Und wir haben aber jetzt wie so Bilder gemacht, die mit Flüssen auch zu tun haben. Und jetzt, wo wir hier in Berlin sind, sind wir jeden Tag mehrere Stunden im Fluss entlang spaziert und haben an einem neuen Werk geschafft für nächstes Jahr in der Schweiz. Und da war wie eine Frage, gewesen, ob da Malerei ein Bestandteil von dem Projekt könnte sein. Ich weiß nicht, kennst du die Art Safietal in der Schweiz? Wir sind aber eingeladen, nächstes Jahr in der Art Safietal mitzumachen. Und das sind einfach so erste Muster und Tests, um zu schauen, wie sich das verhält. So alles sind für uns auch immer eine Möglichkeit, uns auszutauschen und Leute kennenzulernen. Das sind schon wichtige Anlässe. Und das sind auch, häufig sind es nachher auch Feste und Begegnungen. Els sun creschidas sü in üna chasa cun la porta adüna averta e no avevan adüna glieud da tuot il muond ün pa chi gniva e e chat simmainch quel inscunter. Per mai füssa impussibel dad esser a Berlin e nö m'inscuntrar cun ingün e nö far nouvas cugnuschentschas. Da tuot la da tuot la glieud qui cugnuoschaina no üna persuna e quai plascha a mai propcha. Questo sarà solo l'anno prossimo. Hallo, guten Abend miteinander. Hallo. Mega schön, dass ihr alle hier seid. Wir geben euch so eine kleine Führung so und danach könnt ihr aber auch noch ein bisschen bilateral schauen und danach haben wir einfach so ein bisschen was zu knabbern. Ich bräuchte aber noch zwei Freiwillige, die noch ein bisschen helfen. Thomas, danke. Genau. Zwei haben wir gesagt. Ah. Genau. Important per no da schlargiar eir nossa rait. Ed es important eir da far cugnuschentschas per pudair expuoner in nouvs lös, per pudair avair forsa otra glieud chi cumpra eir üna vouta alch o que fa part dal far art eir, o per mai fa in mincha cas part. Ich habe das Gefühl, ich brauche da fast nichts von diesen Kleidern. Ich könnte das einfach alles da lassen. Jetzt packen wir, jetzt gehen wir zurück in die Berge. Genau. Freust du dich auch auf das eigentlich? Ja, ich freue mich sehr. Also es ist jetzt eine schöne Zeit hier gewesen, aber der Sommer im Engadin ist kurz und wir haben im Garten viel Arbeit und im Haus wollen wir auch ein paar Sachen machen und einfach auch im Atelier wieder. Und auf das freue ich mich jetzt auch, zurückzugehen und weiterzuarbeiten. Soll ich eine Rande für Salat mal rausnehmen? Mhm. Eh? Und ich glaube, die werden nicht viel, viel, viel grösser. Doch. La flata è semplamaing cha no vain cun to quai chi crescha quia e to quai cha noi han uschigliö amo illa cuntrada per davò. Per exaimpel cumin sulvadi o tuot differenta pomma e roba. Cun quai e cun quai cha Jeremy tschüffa amo a la chatscha. Cun quai pudaina propcha ans nudrir ter ter bain tuot on. Però anche nu sa perche faina eir, Jeremy? Per viver. Simplamaing perquai chi tocca la pro e anche nu va sainza. E per la relaziun eir. Eir per la relaziun culla natüra o nossa relaziun? Ja, mit den Pflanzen. Zeiter und rupft sie aus. Das ist ja, das ist jetzt. Ich versuche nur der anderen ein bisschen zu helfen. Sainza quist er, sainza quist iert, anche nu lessa star qui in Engiadina. Quai es per mai propcha eir crear il da chasa. Quai es precis uschè important co far fö in pigna l'inviern. Que dà ün oter chod. Sonst kann ich noch etwas helfen ernten, Florina. Ja, mega gern. Willst du... Aber wenn wir mal anfangen mit dem... Ja, sonst machst du es einfach weiter. Nein, nein, ich komme gerne noch ein bisschen ernten. Ja, die sind riesig, schau mal. Ormai aspettar un pau massa lunsch, das ist un pau bain. So alles gemacht. Nus sun invidats da la Art Safental. I vain decis cha no lain far ün'installaziun da video chi tratta dal spazi da viver dals peschs. Siehst du, dass man wie so sagt, man macht eine Totale. Und dann würde vielleicht wie eine kleine Gestalt in die Landschaft hineinlaufen. No vain propcha discurrü sur da differentas ideas cun ir a spass e e però nun es mai sezü nan e vain cumanzà a disegnar e da scriver sü e quai cumanzaina hoz e uossa vaina ses mais per lavurar vi da quista lavur. L'aspet finanzial per mai eu lavur amo meis meis 30% pro il radio e quai basta güst uschè per per l'existenzial, uschè per la chascha da malats e amo ün pa il quint dal dal handy ed uschè. E Il rest nun fetscha anche uschè blers impissamaints. Wir haben auch schon ein paar Mal die letzten paar hundert Franken, die wir noch hatten, in die Kunstproduktion gesteckt. Oder? Ah ja, Das, sowieso. weißt, ohne mit der Wimper zu zucken. Ich glaube, dass und schlussendlich durch das ist dann wieder etwas Neues entstanden oder wieder etwas Neues möglich geworden. Und mir ist dann wirklich viel, viel wichtiger, Ende Jahr drei Werke können gemacht zu haben, wo mir am Herzen liegen, als zu wissen, dass ich eine kleine Sicherheit auf der Seite hätte. Ah, che merda. Mit tant pensaina chi füss forsa pü simpel, scha ün guadagness blers raps e tschel nöglia, ma eu nu craj chi füss pü simpel. Das habe ich jetzt nicht verstanden. Weißt, ab und zu hat man das Gefühl, es wäre viel easier, wenn jetzt einer von uns einfach so einen Job hat, wo er gut verdient. Ja, und aber so dann würde quasi er ja der- nicht Kunst machen. Und dann der andere kann durchführen. Ja, genau, Ja, aber und wir wir wären haben ja nicht genug kein Geld. Künstler, aber wir wären kein Künstlerpaar. Genau. Dann wären wir kein Künstlerpaar. Aber, ja. aber eu craj cha per mia vita e per el el leva adüna viver uschè intensiv co pussibel. Eu craj cha per quel desideri es bler meglder uschè cha noi eschan illa listessa situaziun e vain insembel als istess cumbats e nun es mai uschè chi dà uschè üna dependenza. Ich würde nicht sagen Freiraum. Also es gibt wie nicht einen Raum, wo ich das Gefühl habe, ich bin wie eingespannt oder einen Raum, wo ich wie das Gefühl habe, da muss ich mir einen Freiraum schaffen. Also die Nähe zu anderen Tieren und zur Natur, das ist sicher ganz zentral für unsere Kunst. Und das ist auch beim Fischen etwas, was mich sehr, sehr interessiert. Und ich brauche das Fischen schon auch immer wieder zum Nachdenken und zum Beobachten. Und zum Teil kommen die besten Ideen am Fluss. Man spürt sofort, wenn der Fisch dran ist. Es ist schon immer sehr ein, auch ein intensiver Moment, weil man denkt dann, jetzt hat er gebissen und wenn man sich dafür entscheidet, dass man so einen Fisch rausnimmt und will essen, dann kommt da schon so eine Entschlossenheit oder so ein, etwas Triebhaftes kommt da schon auch jedes Mal raus. Wo man dann ab und zu auch vielleicht ein bisschen darüber erschrickt, über sich selber, dass man dann den Fisch rauszieht und tötet und Freude hat. Das hat schon etwas auch, etwas, was mich selber ab und zu bei mir auch überrascht. Das Töten ist immer etwas Trauriges. Ja. Das ist halt, wenn man sich entscheidet, anderes tierisches Leben zu essen, dann ist das wie, finde ich, eigentlich nur schön, weil man hat eine Beziehung zu dem, was man isst. Ich bin ein Verfechter von Komplexität und auch von Ambivalenz, weil es einfach sehr selten eindimensional und klar ist. Also es ist immer, einerseits tötet man das, andererseits hat man es ja gern und bewundert das Tier auch. Das sind immer ambivalente Beziehungen. Und wie die aussehen und wie man die verhandelt, das ist auch in unserer Kunst wichtig. Aber jetzt auch für mich persönlich, wenn ich hier am Fischen bin. Ha veramente fatg üna pitschna excursiun da retschercha oz qui in quist sunteri. Eu scriv daspö ün pêr ons fingià, vedi ün text pü lung chi pudess dvantar ün roman e püssas scenas sun eir sün ün sunteri dad ün cumün in Engiadina Bassa e pudess esser quist sunteri. E a mai para important dad adüna darcheu metter eir illa situaziun da mia figüra o da mias figüras e da propcha eir gnir e retscherchar, far eir ün pa ün protocol da quai cha vez, da quai cha resaint, da quai cha savur. Eu fetsch art ed üna part da mia art es scriver, litterar, voul dir cha lavur culla lingua sco material. Per mai nu dais manc ningüna otra via co da far. E quella radicalità, quella paschiun per alch e quella necessità, quai cugnuoscha Jeremy enorm bain. E eu cred cha là nun haja da defender o da'm stüsar o da dumandar o gnanca üna secunda, qual sa, scha alch sto gnir fat, sto gnir fat, punct. Mia figüra principala, quella füma fich bler, ella pudess eir forsa gnir e fümar in ün lö uschea e badair uschè quant fin cha quist müs-chel es. Que po eir dar confort, ella es fich trista e savess m'imaginar che che tocker quist, quist sco üna bes-china, che quai che quai pudess esser ün mumaint chi dà sco ün tschert confort. Dess eir il crap es uschè dür e alura sül crap crescha alch uschè lomin, uschè finin. Che ch'ella pudess eir far la figüra es perquai cha ed es ün mumaint da confort e forsa nun ella però amo pronta pel confort, alura pudess ella eir uschè sgraflar giò, ruinar forsa eir quai chi pudess dar confort. E quai es surtuot ün oter sentimaint, schi's rumpa alch uschè finin e bellin. Davo vain tuot alch oter landerora e alura forsa ch'ella s'rumpa dafatta giò las unglas cun sgrattar davent. Sche chi dà sco üna transfor also quel mumaint d'üna müdada d'emoziun. Ch'el ah, davo forsa pü tard in let ha'l alura amo quist amo ün pa müstel sot las unglas o amo ün pa verd al man. Forsa chi tilla va meglder davo cha la strat giò cul müs-chel, quai nu sai descriver si. Ed es uschè cha cler es crescha sü cun quel purtret antiquar dal geni. Tuot quai ch'eu fetsch va cunter quel purtret dal geni. Jeremia ed eu nu luvrain in duos, questa es üna collavuraziun. No dain uschè die Autorschaft, uschè propcha quai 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 pertina no. No masdain quai e quai quel mix vaina transparent. Ja, dann könnte ich anfangen, ein bisschen Fischli aufhängen, oder? Ja, sicher. Hey, aber die Platte ist auch schön. Wow, Ja. ist das cool. Das ist auch einfach ein Teil, also ist ein Teil von meiner Arbeit als Künstler, der Aufbau. Häufig findet man auch noch etwas raus, wo man vielleicht noch gar nicht daran gedacht hat beim Installieren von der Arbeit. Oder etwas geht nicht und man muss improvisieren. Aber bis jetzt läuft alles gut. Wieder zwei Bord. Ein bisschen runter. Ich glaube, für dich dann können wir es dann weit, weißt, zusammen mit den Haken zusammen. Ja. E noi sun qui uossa aint in quist tunnel chi serveiva eir per far quist'ouvra electrica qui in Stussavgia e quai cler, el lö es enorm important. Wenn man im Stollen reinkommt, das Erste, was man sieht, ist eigentlich die Hängeskulptur. Und gleichzeitig hört man hier hinten schon den Ton, also die Stimme von der Videoarbeit, plus auch das Licht natürlich von der Projektion. Vid ils peschs ed eir vi dalla lavur, vi dal video. Hi. E ti vezzerà Allegra, hallo! Ciao! Ja. Ja, no, in nossas lavurs a no interessa adüna co cha no umans vivin insembel cun otras spezias o cun, cun otras bestias e qui vai fich ferm pels peschs e ti vezzas davo aint il lavur da video, là faina eir uschè la metafra tanter il flüm chi'd es gnü fragmentà e la capacità o l'abiltà da l'uman da pensar in fragmaints. Wie es weitergegangen bei der Sache? Gut. Es geht gut weiter, ja. Eu pens al mumaint da la vernissage o uossa cha no vain fini giò quista lavur, uossa es natüralmaing ün mumaint cha no vain güsta subitischem vöglia da cuntinuar. Euphorica. Ah, noi noi euforics e vain mille ideas chi vegnan e minchün da noi disch: «Ah, cun quai e tschai l'oter». Also ich crei che noi sun güsta uschè super inspirats. Ich habe nicht das Gefühl, irgendetwas geht verloren oder ich habe irgendeine Freiheit nicht. Für mich ist es eher eine Erweiterung von meiner Freiheit, weil ich nicht allein bin und zusammen mit der Florina kann Sachen entdecken. In duos es in mincha cas pü ferm. E quai es alch chi dà forza, mai dà quai forza, cha sa, noi sun in duos, sche n'hai ün'idea chi'd es enorm stantusa e difficila, cumplichada, alura sai, noi sun in duos per realisar quell'idea, nu sto far quai tuot suletta. E quai lascha eir pro tuot otras ideas, tuot otras visiuns. Quai, a mai dà nossa collavuraziun enorm bler curaschi ed eir forza e stimul. Tschüss.